Puilano tipra hasteni joto lukurongno khaka hamya pharo takuk bukhurok phainai 5 tarik February surkobarni salo bubagrani kobong mungbai tipra mothani kaisa meeting kotorma Agartalani Malancho nibaso asukjaknai tipra mothani samung tangui tongnai joto ojama tai samung tangui tongnai khapurjaknai rokno a salo salni 11 ni bisingo Malancho nibaso phaiye meeting o manjaknani bagui kobok jakha jara phainai borok sak-sakni rang baikhai borok ma phainai adino aro phainai rokno borokno maicharinani ব্যবস্থা khlaijakha aboni bagui bwskangni decision mariwo bubagra tipra hasteni lukurokno tamo sanai adino bo srai kai meeting ni bisingtui khaiye sanai gabono tuiyino जों tipra mothani jara samung tangnai kami hamsayo block level district level jara samung tangnai जों srai ka dino sinai bubagra tamo dik nirdeshonari amtekheno जों samung tanglaina nangnai tai ang kobongnani musungo je a salo joto tiprasa media je tongnai borokno bo bubagrani o kokno sara tipra hastewo pirnani bagui borokno bo phai manjaknani bagui kobok jao tai kobar khainani bagui bo जों khabai borokno koijao ang kha khlaio bubagrani bwskangni sobani butang saklaimani salo tipra hasteni gobangma borokno jara tamo bwskango sobangnai bubagrani kokno khanana musung tongnai rok a salo borok khnaimanai ebong जों kha khlaio adino kisu media tei जों live bo khlainai hinai asukno sawi jotona haina hai 5 tarik February Malancho nibaso kchari ani kok samani orono mothakka bubagra ayuglokthun tipra motha ayuglokthun jotona no khulumbaikha।